La poésie est une sillon, logeant plus souvent dans les mansardes que dans les palais, traînant par les rues pauvres son jupon troué, plus à l'aise dans les bas quartiers que dans les demeures des grands de ce monde. Elle a mauvaise réputation. Elle sent le parfum de bon marché, les odeurs plébéiennes, les fins de mois difficiles, les passés révolus, les présents incertains, les avenirs improbables. Elle vit de l'air du temps, tant qu'il est encore temps de respirer l'air. Tout temps qu'elle ignore si elle pourra le faire demain. D'autant qu'à Tchernobyl, comme à Pierre-Latte, ou ailleurs, un drôle d'air, l'air que l'on respire sans avoir l'air de rien. La poésie dans tout cela, elle supporte la raillerie, l'indifférence, le mépris, la misère, mais pas les microbes, ni les neutrons. Elle a survécu aux grandes peurs, aux guerres et aux pestes, aux apocalypses, au camp de la mort. Elle traverse le temps et l'espace avec sa chevelure de folle et ses guenilles superbes. Passant qui la croise, tends-lui la main, fais-lui l'aumône, fais-lui l'amour dont elle a tant besoin. C'est toi que tu protèges. Ta vie, ton futur, celui de tes enfants. S'il en est encore temps. Merci. Et bon, le second, lui, est un hommage à un poète que j'aimais beaucoup, Bernard Dimet. Dimet, il a vécu surtout par ses chansons, parce qu'il fallait bien gagner sa vie. Alors il a écrit Mon truc en plume, ou Syracuse, sur lequel Henri Salvador a mis une très belle musique, où il a écrit un poème pour Michel Simon intitulé Mémère, mais on connaît peut-être moins ses poèmes, et c'est bien dommage, quoiqu'on les ait réédités il n'y a pas longtemps. Voici donc cet hommage à Bernard Dimet, intitulé précisément « Salut, Bernard ». Nouveau François Villon, mais pas du tour de taille. Toi, ta cour des miracles, il fallait la gravir, car c'était rue Le Pic que tu livrais bataille. Le cheveu et la barbe, et le verbe à ravir. Si je t'avais connu, j'aurais aimé t'entendre quand tu refaisais le monde accoudé au comptoir. Toi, le marchand de rêves, t'en avais à revendre. Et on aurait fini la gueule sur le trottoir. Si je t'avais fréquenté, j'aurais pas tenu la route. Ou alors, m'aurait fallu des cours du soir. Aurais-tu pu finir dans la peau d'une vieille croûte? Qui sait, pourquoi pas? Tant qu'il y a de la mort, il y a de l'espoir. T'étais pas un nanar de salon long cause. T'avais pas de chemise rouge griffée par Saint-Laurent. Mais toi, quand tu l'ouvrais, ça voulait dire quelque chose. Pas de phrase d'un télo, de cauchemar récurrent. Faut dire que tes copains, ils étaient pas fréquentables. C'était ni Monterland, ni le François Mauriac. C'était des tas de sagouins qui roulaient sous la table, mais qui se baladaient pas souvent en Cadillac. C'était pas le Claudel, un coincé de la quéquette, dont la prose et les vers vous donnaient le tournis. C'était pas le Cocteau, un fanat de la jaquette, qui voulait être un mec et s'en est jamais remis. Mais des enfants de rue de bœuf qui traînaient dans les rades. Sandrard et Mouloudji, c'était de vrais braillards que ne rebutaient pas les bistrots les plus crades. Macorlan et Carco étaient de rudes gaillards. S'ils voyaient d'aventure un paumé qui s'écroule, ils n'allaient pas chez les flics gueuler comme des perdus. Ils s'évanouissaient pas au premier sang qui coule. Ils en avaient vu d'autres dans bien des coups tordus. Un coup de surin qui traîne,
C'est prévu dans le programme. Ah, quand on en distribue, il faut aussi en recevoir. Et s'il est bien placé, plus d'encéphalogramme. Chacun aura son tour, et t'aurais dû le prévoir. Nous as-tu donc quitté par manque de savoir-vivre? Bernard au cœur trop grand, au rire large et fort. Ce soir, je pense à toi, et déjà je suis ivre. Mais dans cet état-là, pour moi, tu n'es pas mort. Les amis te regrettent, et tu manques aux frangines. Si les anciens sont morts, les autres se souviennent. Je relis tes poèmes, gorgés jusqu'aux narines, et je trinque avec toi aux amours qui reviennent. Allez. Merci à toi. Et on termine en musique quand même.